Nyob zoo ntawm no yog leej twg xav los mus ncig ua si nyob rau teb chaws Nplog, cov los rau Amelikas teb, Thaib teb na, yog tias leej twg xav tau tsheb mus ncig ua si no los hu tau rau peb tus xov tooj na. Twb tso hauv YouTube hauv thiab, leej twg tiv tauj raws li hauv YouTube no ces ho los mus nrhiav hauv thiab. Peb coj mus ncig teb chaws Nplog no na, mus rau Nyab Laj teb los peb yeej coj nej mus tau ib yam nkaus thiab. Lub tsheb nws kuj ntim tau coob coob leej li ntawm 12 leeg nyob hauv na. Mus raws li qhov nej xav mus tau los peb yeej coj nej mus tau tib si. Raws li qhov nej pom no na, nyob rau sab hauv no nws ho zoo li cas. Nyob zoo na, ntawm no hnub no peb tuaj mus ua tshoob nyob rau pem zos Hib Tum pem na. Yog hais tias mus txog pem lawm kuv mam mus tsom tej qhov zoo saib tag nrho rau nej saib seb qhov twg zoo nkauj no ces kuv mam tsom rau nej sawv daws saib. Yog tias cov kwv tij Hmoob, yog tias leej twg los teb chaws Amelikas los yog tias Fab Kis, yog leej twg xav los ncig ua si nyob rau sab Nyab Laj teb, xyuas cov kwv tij Hmoob sab no tias yog lawv noj lawv ua noj ua haus yog zoo li cas rau sab Hib Tum, los yog tias mus rau sab Mus Loos no na. Txoj kev no nws yog txoj kev nce mus pem lawv lub zos Hib Tum mus rau Mus Loos pem lawm. Yog tias thaum mus txog pem yog tias kuv mus pom tej qhov chaw zoo nkauj li cas no los kuv mam rov qab muab thaij tso rau nej saib dua ib zaug ntxiv na. Hnub no nyob rau ntawm ciam teb Nam Kas ntawm no na. Hnub no yuav sawv kev mus ua tshoob nyob rau tim lawv lub zos Hib Tum tid na. Peb yuav mus txoj ncauj ke no mus rau nram Mus Xeem lawm ces peb yuav nce mus rau Hib Tum tid lawm. Ces yog tias peb txog tim Hib Tum tid yog tias muaj tej qhov chaw zoo nkauj ua si no los kuv mam rov qab thaij rau peb tau saib ua ke thiab. Qhov no tsuas yog qhov kuv qhia rau peb tias yuav mus saib txog lawv lub zos Hib Tum tid, mus ua tshoob tid thiab peb mus saib lub zos Hib Tum no na. Ntawm no yog lawv lub zos Hib Tum na. Thaum sawv ntxov huab pw hav mas zoo nkauj tshaj plaws li na, raws li qhov nej pom ntawm no ntag. Huab cua zoo kawg tag kis no sawv ntxov. Huab tsaus ntuj nti rau puag pem hauv hav puag pem no na. Mus rau sab Mus Loos pem no lawm. No yog lawv tej zos neeg nyob no, pob nram kwj ha nrad ntxeev rau sab nrad lawm na. Twb no tshoob ntawm no ces peb nres tsheb ntawm no xwb, ces seb hnub no peb ho puas tau lawv mus tsev na. Ntawm no los yeej yog ua zog no ntxeev rau sab puag nrad lawm. Li tej txoj kev nej pom no mus xwb na, tsheb loj yeej mus tsis laib lawm. Hnub no tuaj txog ntawm lub tab laj Hib Tum na, tag kis no peb los nyob no noj tshais ntawm no. Peb yuav los nyob noj fawm no ces ib pliag peb mam mus nram tsev tshoob. Nyob teb chaws no ces lawv yeej ua vaj ua tsev ua lab muag khoom nyob ze ze raws li qhov nej pom no ntag. Peb noj fawm rau lub lab no na. Los pob nram ncauj kev tuaj lawm. No los ntxeev rau sab nram qhov pas tas kuv thaij ntxeev rau sab nram no na, cov neeg los nyob no xwb. Nyob dej npoo roob ho rau lawm puag tim lawm. Pob tim no ces tuaj roob hauv hav xwb na. Tsev ces sib twb peb ntawm no rau pob nram kwj ha lawm. No yog tag kis no tab tom tuaj txhos nqaij npuas na. Txhos nqaij npuas peb ua tshoob rau lub tsev ntawm no. Tab tom tua nqaij qaib noj na. Peb tuaj coob kawg nkaus li. Muab tus txho lias pob thawj nrog na, kawg ua ke nram qab tsev na. Tam sim no noj su na, ua twb txog caij yuav noj su ces Cov neeg tub teg tub taw lawv tseem noj me ntsis mov tuav plab tshaib ntawm no na. Tshav kub kub kawg los noj mov tiv tshav xwb na. No lawv kuj cog tej cov tsawb liab, cov no yog tsawb qus tsawb liab na, zoo kawg nkaus li na. Tuaj cua txias zias xwb yog nyob hauv qab tsawb liab no. Tuaj txog rooj teb no ces pom cov tsawb, pom lawv cog kab tsib zoo li peb nyob toj siab na. Hnub no peb tuaj noj tshoob nram Nyab Laj teb na, ntawm no yog dab laug Roob Tsawb tsev na. Tam sim ua dab laug es xob rooj tshoob, tus nkauj nyab thiab tus nraug vauv. Tsis kam, tsis kam ces tuav tais tiv xwb. Tsis kam ces peb sawv daws tuav tais tiv xwb. Noj tshoob na, teb chaws no ces noj tshoob li no na. Tus rooj tus tog no no na, neeg hauv cawv pauj npoj ntws xwb. Rooj no rooj hluas na, rooj tod yog rooj laus na. Noj tshoob no los los nag, ua huab nti rau nram tej nrad xwb, nag loj kawg nkaus na hnub no na. Hnub no peb ua tshoob ces niam tais yawm txiv los tsev na, peb ua ib pluag tiam, ib pluag noj tiam peb koob rau dab laug Xob nkawd, los yog niam dab laug thiab dab laug nkawd na. Tab no cov zaum ntawm no yog cov dab laug txhua leej txhua tus lawv kuj tuaj nrog peb sawv daws nyob no lom zem kawg nkaus thiab. Tab tom haus cawv thiab haus npias muab ceem tas sib rau ntawm no na. Hnub no lom zem kawg nkaus li uas ntsib cov dab laug sawv daws txhua leej txhua tus thiab. Ntawm no los cov neeg kuj tseem haus cawv thiab cawv ntau kawg. Peb los mus tsev na, ntawm Paj Laj Hib Tum lawv lub zos peb nqis los nram ntag. Lub sij hawm no 4 moos, peb tab tom los pais xwb.